Ingin menggiling bumbu lebih cepat tanpa repot? Blender bumbu halus kering and grinder kopi elektrik adalah solusi terbaik untuk dapur Anda. Dengan kapasitas besar 500 ml, alat ini mampu menggiling biji kopi, kedelai, cabai, kacang, dan rempah-rempah lainnya dengan mudah dan cepat. Kenapa harus punya blender grinder ini? Serbaguna, bisa untuk menggiling bumbu kering, kopi, cabai, kacang, kedelai, dan lainnya. Kapasitas besar 500 ml. Sekali giling bisa lebih banyak, hemat waktu. Pisau tajam and mesin bertenaga, menghaluskan bahan dengan cepat dan efisien. Desain praktis dan mudah digunakan. Cukup tekan tombol, langsung bekerja. Mudah dibersihkan, tidak ribet, cukup bilas dengan air setelah digunakan. Tersedia eksklusif hanya di Shopee. Jangan sampai kehabisan, pesan sekarang dan buat masakan lebih praktis. Link pembelian ada di bio.